Dam maw Zomi u le nau a kuamah peuh, Khitui Gospel Online Media nasepna panin ah i Topa Jesu Khrist minin ah kong muak uh hi. Tu laitakin ah i kikup ahi gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih thu tawh kisai-in ah kei zong Topa kammal siksanin ah a kicing pianin ah hong kuppih ding ka hih manin ah a kipat pan a tawp dong na ngaih khit ciangin ah hih na sakna, hih na sak lohna ki-comment thei hi. A vekpi a ngai lo, a tumate la ngai gawp kawmin bel khat le khat kigensia kivuipan kei ni cih hong theisak masa nuam ing. Gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih thu i gen nadingin a masa penin ah gupna ngah takpi maw, ngah takpi lo cih thupi ding hi. Tapidaw Khristiante sungah pianthakna man taktak tawh a piangthak lo, gupna a ngah lo, pianthakna taktak a nei lo mi tampi takte hangin ah gupna tan thei maw, tan thei lo cih dotna piang den hi. A hang pen piangthak ing ci napi-in ah a gamtat hoih lo lua ahih manin ah mi tampi takte in ah amah muangmawh ahih manin ah vangam tung ding hiam, tung lo ding hiam cih dotna hong piang hi. Tua bek tham loin a ut bangbanga gamta napi-in ah amah zong a piangthak mahmah hing, tua kum tua kha in ci kei mawk ahih manin ah tua hangin ah mite la hi in gupna ngah taktak diam maw cih muangmawh ahih manin ah hih dotna pen ei tapidawte sungah hong piangkhia hi. Tua ahih manin ah gupna ngah taktakte kua hiam cih a tomin ah thei masa phot leng ci ut ing. Ezekiel a lian 36, a neu 26 le 27 i et ciangin, note sungah lungtang thak le lungsim thak kong guan ding a, na suang lungtang uh hong lakkhiatsakin mihing lungtang kong guan ding hi. Note sungah keima kha kong guang ding a, note tungah ka hong piak thukhamte le ka thupiakte limtakin kong zuisak ding hi. Piangthak gupna ngah maw ngah lo cih i tel nadingin ah lungtang thak nei maw nei lo cih tawh kisai hi. Na mi lui kikhel ngiat ding, note sungah lungtang thak le kha thak hong guan ding, na suang lungtang uh lakhia dingin ah satak lungtang hong guan ning ci ahih manin ah pianthakna man taktak i cih pen kikhelna, Jesu kammal la ni ci leng suahkikna hi ngiat hi. A lui tawh a kibang nawn lo, guta khat guta nawn lo, a gilo khat migi, a huaiham lua khat in itna deihsakna nei, a nuntakna kikhel, a maisak thei lo, suang lungtang a kiphasak belbal lungtang pen kilakhia dingin ah a thuak thei, a maisak thei, a nip satak lungtang kiguan ding. Pasian in tua satak lungtang tung bekah a kha guang thei a, tua a kha a guan nak leh ama thupiakte zui ding ci ahih manin ah kikhelna taktak lungtang kitam kham a, suang lungtang kitam kham a, satak lungtang, a nip a nem lungtang kikhelna ciang na neih nai kei leh a piangthak nai lo na hih manin nang a dingin ah gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih zong thupi lo. Hell khuk tung ngiat ding na hih manin ah gupna kitan le kitan lo ah zong buai kul lo hi. Tua ahih manin ah na pianthakna bang ciang taktak hiam cih, lungsim kikhelna taktak pianthakna maw, kam pianthakna cih i kisit masak ding kisam ding hi. Tua ahih leh pianthakna i ngah nangin bangci gamtat ding cih ei mai-a a paisa Tuiphumpa Johan ahi zongin, i Topa Jesu ahi zongin hong hilhnate uh en ding hi hang. Luka lian 3 a neu 3 i et ciangin ah Tuiphumpa Johan in ah, na mawhna panun kisik unla kituiphum un, tua hileh Pasian in na mawhna hong maisak ding hi ci hi. Mate lian 4 a neu 17 ah i Topa Jesu in ah, na mawhna uh kisik ta un, bang hang hiam cih leh vantung gam hong nai zo hi ci hi. Sawltak a lian 2 a neu 38 ah Peter zui in ah Kha Siangtho hong tun khit ciangin, na mawhna uh kisik unla na vekpi un mawh kimaisak nadingin Jesu Khrist min tawh kibaptai un, tua hileh Kha Siangtho hong piak thupha letsong na ngah ding uh hi ci hi. Tua ahih manin ah gupna ngah mi khat i hih theih nadingin ah suang lungtang a kitap theih nadingin a beisa a i gamtat khialhna, i lungsim hoih lo, i lungsim kawi khempeuh kisik cihtakin kisik in ah lungtang kitam khamin i Topa Jesu kiang i zuat kul a, tua ciangin ah a beisa i khialhnate sem kik nuam het lo ding zah a kisik mahmah a, lungtang kitam a, suang lungtang puak kham a, Topa hong piak kikhelna a maisak thei, a it thei lungtang thak khat i neih ciang bekin ah piangthak kihi pan hi. Na nuntakna sungah kapngek ngulh liang a, kisik lua a, lungtang kitam a, na beisa nuntakna mudah zah a kikhelna, kisik kikna, suang lungtang kitapna na tuah nai kei leh, tapidaw min pua bek hi cin ah nang pen tuu hi nai lo in ah keel na hi lai a, tang hi nai lo in ah tahum na hi lai hi. Tua ahih manin ah gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih thu in ah hong huamkhak theih nadingin ah a masa photphotin gupna a ngah taktak mi hih ding, pianthakna man taktak tawh piangthak mi hih ding kisam ahih manin ah na pianthakna a masa penpen in ah kisit pha dingin ah i Topa Jesu min tawh i kihanthawn nuam hi. Tua ahih leh tua banga a kitamzan lungtang tawh i zon mateng Topa kimu lo ding hi cih pen Jeremiah lian 29 neu 13 ah, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi, ci pan hi. Suang lungtang a kitap theih nangin ah lungsim khempeuh tawh i Topa zon kul. Topa bel hong zong mah nuteh, hong mu pah nuteh Lai Siangtho in ci lo hi. Tapidaw khempeuh Topa a zong a, tapidaw a suak hi hang. Tuate lakah kuate in Topa mu ding hiam cih leh, lungsim khempeuh tawh Topa zong a, Tuiphumpa Johan, i Topa Jesu, Peter zuhteng sawl bangin suang lungtang a kitap dong a kisik kikna a ngah a, a lungsim khempeuh tawh Topa a zongte bekin ah mu ding hi, ci-in ah Jeremiah tungah i Topa in na gen hi. Note sungah keima kha hong guangin ah ka thupiakte limtakin kong zuisak ding hi cih tawh kisai-in, Johan a lian 13 a neu 34na ah, note tungah ka hong piak thak thu in note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Note ka hong it mah bangin khat le khat na ki-it un cih ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah na pianthakna man maw man lo, dik maw dik lo cih na kisit theih nadingin ah itna nei maw nei lo cih tawh kisit thei a, midangte in zong piangthak ing i cih cih hangin ah bangpi ciang hong teu hiam i cih ciangin ah itna a nei hiam cih tua pi ciang mah hong teh a, Lai Siangtho in zong tua ding mah hong deih hi. Korin laikhak masa lian 13 a neu 1 pan 3 i sim ciangin ah, keimah in mihingte pau a tuamtuamte le vantung mite pau nangawn ka pau theih hangin itna ka neih kei leh a bilakhuai zam le daltuah kitum tawh kibang ka hi lel hi, ci hi. Tua ahih manin ah piangthak ing i ci sawmvei zongin, khami hing i ci sawmvei zongin, thugen siamin midangte pau tuamtuamte, vantung mite pau nangawn pau thei in ka om hang itna ka neih kei leh a bilakhuai hing, Paul in ci ngiat hi. Tua ahih manin ah Mangpau, Kawlpau, Vaipau in ah thu i gen thei ahi ta zongin ah itna i neih kei leh ei pen i thugente a bilaphuai zam le daltuah tawh kibang lel, Paul in ci hi. Tua ahih manin ah pau tuamtuam siamnate, pilnate, tuate pen khamina hi nai lo in ah itna nei maw nei lo cih tungah kitehzaw hi cih i pianthakna dik maw dik lo tua tungah tawiteh ding hi hang. A nihna ah thuhilhsiamna nei-in, thusim khempeuh thei-in, na khempeuh thei-in, mual kinsak zawh nading upna ka neih hangin itna ka neih kei leh ka kimanna om lo ci. Thugen siam mahmah, thusim khempeuh thei, kamsang hing, thusuak nei hing ci kei, mual nangawn kinsak nading upna nei, bangzah takin thugen siam, bangzah takin kamsang thusim thei hing, i ci ta zongin itna i neih het kei leh kimanna nei lo ci mawk hi. I kikhamisak mahmah hangin itna i neih kei leh ei pen kimanna nei lo hi lel mawk hi hang. A thumna ah ka neih khempeuh midangte tungah pia-in Pasian nasepna hangin kihaltumna ka thuak zongin itna ka neih kei leh ka phattuamna bangmah om lo hi ci hi. Ka upna khauh lua hi. Kuamah zahtak keng, kei a si ngam hi ci-in ah kihaltum nading zah dong a Pasian ka um hi i ci kei ta zongin ah haltumna nangawn i thuak ngam ahi zongin ka si ngam hi, Jesu a dingin kei a si ngam hi ci-in i diang kaka kei ahi zongin ah itna i neih kei leh ei pen bangmah man lo, phattuamna om lo mi hi hang. Lai Siangtho in hong ci hi. Tua ahih manin ah Tapidaw Khristian huang sunga a omte, Pasian nasemte, piangthak ing a cite sungah itna a om kei leh a bilaphuai hi lel hang a, itna a om kei leh kimanna nei lo, phattuamna om lote hi hang cih phawkin ah gupna tan maw tan lo cih huang sungah, tua kikupna sungah i lut theih nadingin ah ka pianthakna man maw man lo cih hoihtaka kisit masa ciat dingin ah Topa in ah thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah gupna tan thei maw tan thei lo cih thu i kikup theih nadingin a masa photphotin gupna ngah maw ngah lo cih na kisit theih nadingin ah Topa hong piak itna na sungah kiguang ta maw, kiguang nai lo. Tua itna om lopi-in sia i sep manin, evangelist i sep manin, pastor i sep manin, upa i sep manin, kamsang i sep manin, Lai Siangtho sang sia i sep manin i gamah Tapidawte nuntakna kisegawp ngingei in ah etteh pha lo ahi hi. Tua ahih manin ah pianthakna mantak na ngah nangin suang lungtang a kitap kul a, a maisak theih, a it theih, a nip lungtang, satak lungtang na ngah kul a, tua satak lungtang na ngah ciangin ah Topa thupiak limtakin hong kizuisak ding, tua satak tungah Kha Siangtho hong kiguan ding cih a masa in ah gupna ngah maw ngah lo cih kitel masa phot dingin ah kihanthawn hang. Gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih i kikup nadingin a tunga i gensa thu teng tawh kisittel in ah suang lungtang kitamin satak lungtang ngah in ah tua satak lungtang tunga a kipia Kha Siangtho itna i ngah khit ciangin tua bang mite ahih leh Lai Siangtho in ah gupna tan lo ding zong si ngei nawn lo ding ci hi. Johan a lian 5 a neu 24na ah, ken a mantakin kong gen in ah keima thu za a kei hong sawlpa a um mite in nuntak tawntungna ngah zo ahih ciangin thukhenna a thuak kei hi. Sihna panin paikhia a nuntakna ah a tung zo hi. Johan a lian 4 a neu 14. Ahi zongin keima piak ding tui a dawnte khempeuh dangtak kik nawn lo ding uh hi. Tua ka piak tui a dawnte sungah nuntakna tuinak piang ding a, a nungtasak paisuak ding hi, a ci hi. Gupna a ngah taktak, piangthak taktakte gupna tan cih bang om lo bek tham loin si ngei nawn lo ding ci hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah ama kha na sungah hong piak ciangin ah, na pianthak ciangin tua a piangthak kha pen sihna panin paikhia nuntakna sung tung zo hi. Si nawn lo ding hi, Lai Siangtho in ah ci hi. Tua ahih manin ah hih a piangthak taktak nuntakna a neite pen a si thei nawn lo kha nei ahih manin ah, kei Lang Do Khup zong si thei nawn lo ding ka hih manin, tua a si thei lo ka kha pen hih ka pumpi in ah tul zo lo ding ahih manin ah, hun khat ciangin hih pumpi kisia ding a, tua a piangthak ka kha pen si cih bang om loin hih pumpi pan mah in ah mit hak kilkel in ah a na khiathiat sa in, a si vet lo sa in ah paikhia ding hi. Tua ahih manin ah Jesu a umte pen sihna kantanin nuntakna sung tung zo, si nawn lo ding, Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin na pianthak taktak leh nang pen a si ngei nawn lo ding. Na pumpi in hong tul zawh loh hun khatte tua pumpi pen lei suak ding, ahi hangin nangmah in ah sihna kici limlim ciam kha nawn lo ding. Na pumpi si in mite in a kah kei laitakin zong nang pen a si hi ngiat loin a hingsa in ah Topa kiang a zuan hi teh cih pen kiphawksak nuam hang. Tua hi leh Jesu in ah kei nong up uh leh nuntak tawntungna ngah zo ci ahih manin ah tua pen gupna na ngah nop taktak nak leh, na ngah taktak nak leh tankik nemnum cih bang om nawn loin ah a tawntunga a kimang paisuak ding hi ci hi. Kei piak tui a dawnte pen tawlkhat nungta ding, tuate si zel ding, a tho zel ding ci lo hi. Ka piak tui a dawnte sungah nuntakna piang ding in ah, tua in ah nungtasak paisuak ding hi ci ahih manin ah nungta paisuak peuh leteh gupna tan ci om lo hi cih a masa in ah gupna pen kitan thei lo hi cih Lai Siangtho tungtawn in ah gen nuam hang. Ahih leh gupna kitan thei lo ahih manin ah ei pen i ut utin gamta ding i hiam i cih khak leh hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah galkapte ki-ukna thu tawh kituak in ah Lai Siangtho in zong hong hilh ahih manin ah tuni in ah na pianthak taktak ciangin ah Jesu Khrist adingin galkap a lut, vantung galkap khat a suak na hih manin ah tuni in ah i telnop dingin galkap ki-ukna thu tawh zong gen nuam ing. Roma lian 6 a neu 15, Roma lian 6 a neu 15na ah eite pen thukham uk hi loin Pasian hehpihna in hong uk ahih manin mawhna i gamta kei ding hi. Ci zaw sawp ei lawmte, pianthak khit teh ut ut a ka gamta zongin gupna tan kei ning cih bel hih munah kingah lo hi. Eite pen thukham in hong uk hi nawn loin Pasian hehpihna in hong uk ahih manin mawhna i gamta kei ding hi ci mawk ahih manin ah thukham hun lai-a thukham lau kawma mawhna pelh sangin ah hehpihna sungah Pasian tungah a lungdamten mawhna pelh zaw kan ding hi. Lai Siangtho in ci ahih manin ah piangthak taktak khat ahih nak leh a gamtat hong hoih hamtang ding hi. A gamtat a hoih het kei leh amah pen piangthak nai lo hi cih den ciangin ah gen lai ni. Timote a lian 2 a neu 3 le 4 i et ciangin Khrist galkap hoih hihna tawh thuak dingin a kisam khempeuh na thuak in. Galkap a sem lai mipa in ama tungah a om a bupa a lungkimsak theih nadingin na sem ahih manin tualsung mite nasep tawh thuah khawm lo hi. Khrist galkap Lai Siangtho in hong ci hi. Galkap na hih manin ah ngeina zuih kul a galkap ki-uk bangmah in ah hong ki-uk hi. Timote nihna a lian 2 a neu 5na ah kimawl kidemna a kihel mi khatpeuh in kimawlna ngeina zui lopi in gualzawh pahtawina ngah thei lo hi. Na pianthak taktak leh kimawlna ngeina, Jesu hong piak itna ngeina zuih kul ngiat hi. Gupna tan lo ding piangthak taktak khat na hih leh na gamtat hoih ngiat ding ahih manin ah tan zong kul lo, tan nading thu zong om lo, tuate bek mah Lai Siangtho in piangthak ci hi. Piangthak taktak khat na hih nak leh gupna na tan nading thu om lo hi. Na sungah itna om ahih manin a sia gamta nuam lo na hih manin ah gupna tan nading thu om lo hi. Gupna ka tan tam maw, ka tan kei tam maw na cihcih lai leh piangthak nai lo hi kha thei ding hi teh. Galatia lian 5 a neu 13na ah, sanggamte aw, note ahih leh a suakta mi ahi dingin Pasian in a hong sap ahi hi. Ahi zongin tua suahtakna pen na pumpi uh ut bangbanga gamtat theih nading paulap zonna in na zang kei unla, itna tawh khat le khat kikhualna in na zang zaw un. Piangthak taktak na hih leh a suakta mi na hi a, tua suahtakna pen na pumpi ut bangbanga gamtat nading paulap zonna in zang het kei un. Gupna ngah khin ning, ka gupna tan kei ning ci-a ut ut a gamtat nopna lungtang na neih lai leh piangthak nai lo na hi hi. Tua ahih manin ah piangthak taktak na hih leh na suahtakna pen gamtat sia, a ut bangbang a gamtat nading paulap zonna zang lo dingin ah, itna tawh khat le khat kikhualna zang ding. Tua ahih manin pianthakna thu a kigen nak leh itna na kigen hamtang ahih manin ah, na pianthakna dik maw dik lo cih na theih nangin ah, na sungah itna om maw om lo cih kisit kul hi. Hebru a lian 12 a neu 14 ah, mi khempeuh tawh kilemin nopsakna ahi zongin, a siangtho gamtatna ahi zongin na phak matengin delh un. Tua a siangtho gamtatna a om kei leh kuamah in Pasian a mu thei kei ding hi. Ute naute, gupna tan le tan lo tawh buai sangin ah, na nuntakna sungah gamtatna siangtho om maw om lo cih thupi ngaihsut huai hi. Na gamtatna a siangtho kei leh kuamah in Pasian mu thei lo ding ci mawk ahih manin ah, gamtatna siangtho, itna lungtang na neih hamtang nadingin ah, piangthak Pasian tanu tapate a kitel dingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Ahih leh kha sung galkap i hihna sungah, kha galkap i hihna sungah pahtawina le dan tuahna, satna le pahtawina om hi. Hebru a lian 12, Hebru 12 a neu 6 na i et ciangin, bang hang hiam na cih uh leh Pasian in a itte thu hilh thei hi. A san a tate khempeuh a sat thei hi. Ta taktak a a sante sat thei hi ci mawk hi. Job a lian 5 a neu 17 ah, Pasian in a tai mite mi nuamsa hi zaw ahih manin vanglianpa taina thupi san in. Piangthak taktak khat na hih leh, na gamtat khialhna a om ciang, na kampau khialhna a om ciangin, na zongsat nawn het loh nading khopin ah Pasian hong thuhilhna, Pasian hong taina na nuntakna sungah hong tung ding hi. Na ut bangbangin gamta kei napi cin, piangthak ing la ci si, a ut bangbanga la gamta si, a dau la pai teitei, satna la ngah ngei het lo mi na hih leh, ta taktak hi loin ah zawlta, piangthak taktak hi loin piangthakte lakah a om pongmawk zawlta na hi hi. Hebru a lian 12 a neu 8na ah, tate khempeuh in a thuak theih thuhilhna thuak lo na hi uh leh, ta taktak na hi kei uh a, zawlta na hi uh hi, ci ngiat hi. Leitung ahih manin na lungsim ngaihsutna ah, na gamtatna, na kampauna ah khial hun om thei mah. Ahi hangin na pianthak khit ciangin ah lungsim khialhna, pumpi khialhna, kampau a khialhna na neih khak leh na zongsat nawn het loh nangin Pasian hong thuhilhna khatna ah ciangduai hi pah lo. Pasian nasemte i thugenna pan ahi zongin, lasate lasakna pan ahi zongin, Lai Siangtho na simna pan ahi zongin ah Pasian itna phawk kik in ah, nang le nang, aw Topa, khial lua mahmah ing ei, ci-a ciah kik theihna pen na sunga kha i nasepna hi a, neucik khat a khialte nangawn sak pahpah cih bel hi lo hi. Itna tawh kisam masa phot a, awnem tawh kisam a, tua za a a kikhel pahte na sat ngah se lo hi. Tua ahih manin ah sat ngah se loh nadingin ah kikhel kul hi. I theih pak dingin ah Peter zu bang pen itna awnem tawh a kisap ciangin ah Jesu khephungah ciah kik pah ahih manin nungtolhin nga a bia hangin ah sat ngah lo hi. Tua ahih manin ah a nungtolh kha khempeuh ciangduai tawh sat pahpah hi sam lo in ah, itna tawh sapna a za pahte kisat lo hi. Ahi hangin itna tawh kisamsam ta leh a zak kei le bel kisat hamtang ding. A kisat het kei a, a ut utin a gamtat theih teitei leh tua mi pen zawlta hi lel hi, Lai Siangtho in ci hi. Tua ahih manin ta taktaka piangthak pawl na hiam? Muisa ta pawl, zawlta pawl na hi kha hiam? Tua pen gam luah ding ta na hih kei leh vangam kingah lo ding hi. Tua ahih manin ah piangthak taktak maw taktak lo cih kisep ding hi hang. Jakob, James a lian 5 a neu 5na ah, hih leitung na nuntak sungin uang nekin na nop gamtat mahmah uh hi. Note hong kigawh ding hun kiginna-in a kithausak phitphet na hi uh hi. Khuado vok ka ci hi ken. Piangthak ing ci napi in a ut ut a gamta in ah, a ut ut a mawh in, nu le pa mawhna bawl in, a daupai teitei, mavang mahmah, ci thei mahmah, piangthak ing ci a hoih taka gamtate sang bangah a hau zaw leitungah mi om thei hi. Ahi hangin Lai Siangtho in tuate pen kuate ci hiam cih leh, note hong kigawh ding kiginna in ah a kithausak phitphet a, a noptat hi lel uh teh ci. Ni khat ni ciangin amau pen a gawh ding hun sehsa, hell khuk a tung ding pawl ahih manin a ut utin a tathang un ah a kikhah khong hi. Vok pen khuado cianga gawh dinga a kikhawi vok pen huan sungah lutin an teh theipuam teng a gaih hangin kisat lum pah nai lo hi. Amah pen a gawh ding hun kisehsa ahih manin tua ni a tun mateng mawhna tampi a bawl hangin an a khamtakin kivak in ah kithausak hi. Tua ahih manin James a lian 5 a neu 5 in ah, hih leitung na nuntak sung un ah uang nekin na noptat mahmah uh hi. Note hong kigawh ding hun kiginna in a kithausak phitphet na hi uh hi, ci ahih manin ah, tapidaw sungah om piangthak ing ci kei pawlpi sungah om in ah, ut bangbanga gamta, etteh tak ding gamtatna khat zong om lo napi in, a dau bang pai zezen mi pawlkhatte pen zawlta hi a, a kigawh ding hun ngak ahih manin em ding hi lo hi. Na pianthak taktak leh gamtat hoih na neih kul a, na neih kei leh hong kisat ding cihna hi. B-na ah, Khrist galkap na hih manin ah, na kha a cidam kei luat leh, na kha lam nuntakna a cidam kei luat leh, nang pen na pensen ding tan kha galkap nasep sem kha lo in ah, zato pensen tawh, cidam lohna pensen tawh tawp baih ding cih khat om hi. Korin laikhak masa a lian 5 a neu 5 ah, Topa Jesu ni ciangin tua mite kha in gupna a ngah theih nadingin ama pumpi a kisiat nang Satan khut sungah na pia ta un, ci-in thu ka khen hi. Korin pawlpi sungah tapidaw hi ing, piangthak hi ing ci napi in gamtat siatna hong lian mahmah in ah, a nukik nangawn tawh a mawh bang om zezen hi. Tua ahih manin ah piangthakte sungah gamtat siatna hong kilawh in ah, a gamtat sia a tam luat ciangin a bilbelin, Jesu pen Messiah hi mah hi, Jesu pen ka gumpa, ka honpa hi mah hi, Jesu in kei hong nak it lua hi, ci-in Jesu la taisan het lo napi in ah, a gamtatna kikhel thei lo ahih manin, sat tawh zong kingah nawn lo ahih manin ah, tua mite nuntakna pen Satan in ah a pumpi a suksiat ngiat ding, a kha pen ni tawp ni ciangin ah gupna ngah ding, a pumpi kisia ding, tua dingin ah thu khen ing, Satan khut sungah ap un ci hi. Satan khut sungah ap cih i theih nangin ah, Job a lian 1 a neu 12 pan 19 i sim ciangin ah, Pasian in ah Job neihsa khempeuh Satan tungah ap ciangin ah, Job tate le a neihsa khempeuh si hi. A pumpi Satan suksiat dingin ap un cih pen Satan hong ki-ap nak leh nang pen si ding cihna hi ta hi. Tua ahih manin ah galkapte in zong kumpi la langpang het lo napi in ah, a khe khawng kitan, a khut khawng kitan, ahih kei leh natna gil nei, galkap zo nawn lo, galkap dia kizang thei nawn lote hehpih huaisa ahih manin ah, a pensen ding hun cing lopi in ah pensen pia a, galkap sep ding tan a semte ngah zah pensen ngah lo citciat hi. Tua ahih manin ah gupna pen kitan thei lo ahih manin ah, gupna huang sunga a lut khin mi khat a gamtat a hoih kei leh a kikhel nadingin kisat khatna, nihna ah kisat ta leh a hoih het kei leh a si baih dingin a pumpi Satan ki-ap in ah, a kha pen gupna kitansak lo Lai Siangtho in ah hong ci ngiat hi. A thumnate pen galkap ki-ukna ahih manin ah Pasian a langpang kikte court martial i cih galkap panin ah pensen ngah lo a kitawpsak om thei hi. Tuate pen gupna tante hi lo in ah, tan cih kammal pen thuk mahmah in ah, deih gige, ut gige napi hang hong kipia lo pen tan hi. Tua ahih manin ah gupna tan lo i cih ciangin A pianthak a kipanin a sih dongin Jesu peuhmah langpang ngei lo i cihtaka a it mi ahih nak leh ama hoihna zui-in thupha kipia dinga a khialh le kisat dinga sat tawh a phat zawh kei le zong a kha kihehpih ahih manin ah a pumpi kisisakin a kha gupna ngah dingin kikoih cih pen A le B ah i theihsa hi. Tu-in ah sihna ah court martial te thu, Khazih galkapte in ah court martial ngah thei hi. Bang hang hiam cih leh Hebru a lian 6 a neu 4na ah, bang hang hiam na cih uh leh khatvei khuavak sungah tungin vantung hehpihna ciamin Kha Siangtho ngah a kizom Pasian thu hoih ahi zongin a nung ciangin a tung ding huna vangliatnate ahi zongin a ciap khit ciangin a tawpkikte ahi uh leh amaute adingin Pasian Tapa singlamteh tungah that kikin a simmawh uh ahih ciangin a nung ciangin kisik kik ding bawlthakna a tung zo kei uh hi. A tawpkikte ci, piangthak, kha sungah bual khin, vantung nopna ciam khin, tua khit ciangah a tawpkikte ci hi. Tua ahih manin ah Hebru mi tampite in Jesu pen i ngakngak kamsangte in a gengen Messiah hi mah ei ci-in Jesu Gumpa Honpa in ah a san khit tak ciangin ah tawpkikin Messiah hong pai nai kei maw kei a ci kikte pawl om ahih manin ah tua bang mite peuhmah Jesu Messiah hi a ci lo, Jesu Gumpa hi a ci lo nam peuhmah a tawpkik ahih manin ah bangzah takin upa semin sia semin kha sungah a bual zongin ah Khristian panin ah biakna dang khat peuhpeuh a lut kik leh tua mi pen a tawpkik ahih manin ah vangam tung lo ding court martial kipia hi. A tan hi loin amah ut lo a tawpkik ahi hi. A kitel zaw lai dingin ah Lungdamna Johan, Johan a lian 6 a neu 70na i et ciangin, tua ciangin Jesu in, note na 12 mah un ka hong teel hi napi-in khat pen dawi na suak uh hi, a ci hi. Kitawpkik thei hi. Piangthak mah teh Jesu in zong hong teel mah vekpi in ah kong teel hi, ci ngiat hi. Ahi hangin khat pen dawi na suak kik uh hi, ci. Deihteel theihna lungtang Pasian in hong piak ahih manin ah a piangthak sinsen khin Jesu ngiat in a teel, teel mi, sap mi bek hi loin ah teel mi ahi ngiat khinte zong dawi suak kik thei hi. I Topa Jesu kammal in ci hi. Sawltak Paul in zong Galati a lian 1 a neu 6 ah, a hong hehpihna tawh Khrist hangin note a hong sam Pasian nusia kik pakin lungdamna thu dang khat na san, na sang malam na hih manun lamdang ka sa mahmah hi. A hehpihna tawh Khrist hangin note hong sam Pasian nusia kikin, nusia kik cih ciangin ah nei ngei, kizom ngei cihna hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho munte in ah gupna pen a tan hi loin ah amah le amah a pianthakna pan Tapidaw Khristian panin ah biakna dang khat peuhpeuh a suak kik mite pen vantung gam kipia lo, court martial kipia hi. Vantung gam tung lo ding hi. Khat dawi na suak uh hi ci ahih teh dawite vangam tung lo ding ciangin dawi suak nam peuhmah, a tawpkik nam peuhmah vangam tung lo ding. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gen nop pen na piangthak taktak hiam? Suang lungtang panin satak lungtang, itna lungtang na ngah hiam? Na sungah Kha Siangtho hong om hiam? I kisit phat ding. Tua banga itna lungtang nei a Kha Siangtho nei taktak na hih leh gupna hong kitansak lo ding. Ut gehguhpi in ah hong kitansak lo ding. Bang hangin galkap, kha galkap sungah lut khin na hih manin ah, hong ukpa Topa Pasian nei ta na hih manin ah, gupna tanlawh ding zen mawhna na tun ma-in ah ciangtong kisat, na hoih zawh kei leh na lei nuntakna kisusia, na kha vangam kipuak. Tua ahih manin gupna pen a ngah taktak tenah taan nawn lo hi cih thu. Tua khit cianginah a taan hi loin amah le amah a Pasian langpan a upna nusia, Jesu Khrist pen Messiah hi kei a cih kik ngeingei leh bel tua mite pen kibawl thak zo nawn lo ding, a tawp kik hi ta ci hi. Tua ahih maninah na pianthakna a man taktak le gupna pen kitaan thei nawn lo hi. Ahi hangin teel theihna lungtang hong kipia ahih manin na tawp nop leh a taan hi lo, nang le nang kitawp thei hi. Na tawp leh sia hi khin na hi zongin, Reverend na ngah khin zongin, evangelist in kha tampi man ing na ci zongin, piangthak ing, kamsang kha mi hi ing na ci zongin, a tawp kik peuhmah hell sung tung ding hi cih thu hi. Tua ahih manin Topa kammal tungtawnin i gennate khempeuh a telsiam dingin Topa Pasian inah i vekpi in hong hehpih in thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.